Жалдыслар, силер сұраған машиналарды бір қатар шығардық, қолдан келгенше. Достар, біздің таза канал Апто блогер каналына да ағза болып кетуді ұмытпайсыздар. Осы экранға қойып өтемін және описанияға сілтемесін қалдырамын, сол сілтемеге басып кіріп, каналға ағза болып кетуді ұмытпаңыздар. Достар, құда қалесе силер сұраған машиналарды бәрін шығаруға әрекеттемін, қолымнан келгенше видеоларды шығарамын. Birinci bölüm Azik Blogis kanalına çıkardı. İkinci bölüm Apto Blogger kanalına çıkardı. Sağ salamat bulun. Kendi videolarda kürsükeşi, Kadir Bayan, Tıklas tekleri. Sağ salamat bulun. Donus 1.6 Краскасы қалай бұл? Краскасы жоқ, істетілген жоқ. Жылы қанша бұл? 2009. Қанша жүрілген? 370 мың үстінде. Қанша айтамыз бұған? 50 болса беріп жіберемін. 50 болса беріп жіберемін дедім. Достар, келісім бар. Келісім бар. Аха. Телефон нөмірлеріміз 88-лік 500-дің өзі 99-75. Метаны бар, иә? Метаны бар. Нексе 3 сұрағаларға, Нексе 3 машина. Неше жылы аза? 18. 2018 дейді. 105 мың пробег. 4-ші поколение метаны бар. 4-ші поколение метаны бар дейді. Краскасы таза, иә? Краскасы таза бар. Пятно бар, кішкентай-кішкентай. Азғантай пятнолары бар дейді. Қайырды машина аза? Нүкістің машина. Нүкістің машина. Қанша айтамыз бұған? 120 айтамыз, келісім бар. 120 айтамыз, келісім бар. Метаны бар. 4-ші поколение. 4-ші поколение метаны бар дедік. Бар. Қайырды машина? Нексті. Телефон номеріміз? 91-374-44-46. Кімге ұнаған болса, сол номерлерге хабарласа береміз. 2021 Джентра машинасынан көресіздер. 91 мың жүрілген. 90 мың жүрілген. 90 мың жүрілген. Метаны бар дейді. Қайырды машина бұл? Нүкістің машина. Нүкістің машина. Қанша айтылады екен бұл? Біз 65 айтып отырып келісім бар. 165 айтылып отырыпты, келісім бар, иә? Шихол бөліктеріміз бар, механика. Автокредит нақ, иә? Телефон номеріміз? 91-272-56-56. Саудаңыз болсын. Жылы неше? 90. Пробег істеп тұр ма? Қанша жүрілді? Елу мың айтылып тұрыпты, келісім бар, иә? Қайырлы машина? Сумай. Краскасы полный краскасы, иә? Қайтадан істетілді. Болатын жері қанша аз? 45 болса беріледі. 45 болса беріледі. Метаны бар. Метаны бар. 60 метаны бар. Телефон номеріміз? 91.
91 390 390 2985 2985 Sağdansız olsun. Aynen. Nasıl? 2012 dedi. Hyundai Porter. Porter. Kaç ayıp oturunuz azı? Tak, 172. 172. Kaç ayı yürülgün? 393 mi? 393 mi dedi. Neşe tonlara deyin götürük bu? Şimdi 2 tonla, 2,5 tonla özüm sap yürüp bizim. 2,5 tonlara ne spokoyunu basa birem size yüktü. Neşelik metan var? 80'likten 2. 80'likten 2. Ar jağında, bir jağında 2 ya. Turbo kompresör. Lüks salon. Lüks salon. Astronik var. Astronik var. Sidini pa. Sidini pa deyip bu da var ya. Окончательный сигнал сканчи болады аз бакыл. Келишип беремиз. Келишип беремиз. Телефон номериңиз? 90727 90727 46 69. Саудаңыз болсун. Ал достор, Gentra машинадан көрөсүздөр, Gentra сурагандар. Жылы 2023 дейди. Пакет. Пакет. Мале. Келе аза, келе бер. Жүрүлгөнү канча экен? 45. 45 э? 45 миң өзү го. 45 км. 45 км. Авис бар. Авис бар. Кийинки шкалалар. Ага, магнитофон бар. Кане салон көрөйк. Магнитофон бар. Бисмилла. Зор. Пулик коюп алсак болду экен, э? Болатын жери канча азы? 200 айтам, кесип берем. Кесип беремиз, э? Телефон номерибиз? 91 91 394 394 59 59 83 83. Кайрын машина? Метан коюп алабыз, болду, э? Сумма баса беремиз. Nexiyoshi sorğanlarga Nexiyoshi maşında jılı 2020. 2020 dedi. Kança jürülgen? 47. 47 000 jürülgen. Titanvi diski de eken. Metan bar ya? Benzinde mi? Avtomat korobka. Muzikasını öşür jürülgen. Muzika bolsa avtorski sınıp ketet da. Öşürip tese bir. Kırılgan жерлери жок сайды мине. Кайрылды машина? Кожен. Кожен. Метал коюп алмыз керек. Окончательный сигнал канча? 140 айтамыз го. 140 айтамыз. Келисим бар го, э? Келисим бар го. Угу. Телефон номерлериңиз? 91-ден. 91-ден. 102. 302. 1984. 1984. Родной затлар менен турго бар, э? Бар, аны. Ага. Рахмат. Spark сурагалыгы, Spark машинадан жылы 2020 дейди. Канча жүрүлгөн? Канча жүрүлгөн? 26 000 жүрүлгөн дейди. Механика, пуликлерimiz бар, шихолumuz бар. Таза шихолдон коюлган экен. Таптаза машина иши. Даже қырылған жерлері жоқ екен. Гипно, ситно деген заттар жоқ. Қайықтың машина? Қожайынныкі, иә. Қанша айтылады? 117. 117 келісім бар, иә? Келісім бар. Оха. Телефон номер? 90 90 703 703 03 33 03 33. Ал тагы да Sparktan көрөмүз. Жылы 12. 2012 дейт. Канча жүрүлгөн? 242. 242 000. Шихол пуликлерimiz бар. Кайрын машина? Нукс. Нукстүкү. Канча айтабыз? 74 келсин. 74 келсин бар, э? Удар деген жерлер жок ко.
Kraskı. Kraskı var aldığın hafta. Aldığın hafta kraskı var. Ne yerinde mi? Ne? Sporun kutu var. Kutuyurulgen eken ne yazıldı? Telefon numarımız? 99. 99. 951. 951. 51 10. 51 10. Kimge ınağın bolsa, son numarıya xabarlasa bireyimiz. Matiz maşından göresli 3 Porsche. Простой ғой, бұл? Простой. Қанша жүрілген бұл? 87 мың. 87 мың жүрілген дейді. Метан бар ма? Метан бар. Қанша айтамыз бұған? 75. Бұл краска істелген бе, или родной ма краска? Родной мен. Родной мен, иә? Олатын жері қанша? Қайғаз бар білесің. Білесің, қайғаз бар. Болатын сен асы? Болатын 73-ке бітеді ол. 73-ке бітеді. Телефон номеріміз? 90-лық. 90-лық. 654. 654. 1486. 1486. Матиз машинадан көресілер және? Простой ғой бұл, ә? Простой 3 Porsche. Жылы неше бұны? 2009. 2009. Қанша жүрілген? 100-ден зият қой. 100-ден зият жүрген, ә? Краскі деген жерлер, одар деген жерлер? Одар деген жерлер, краскі бар. Майда шиде краскілер бар. Қайырын машина жа? Маңғыттікі. Маңғыттікі. Қанша айтамыз? 45 айтып атырмыз. 45 айтып атырмыз. Шұқыл поликлеріміз бар, е? Бар. Метан бар? Метан бар. Метаны бар. Бүгін музыка қойған екенсіз бәріңіз. Азам мен. Яқшы. Телефон нөміріңізді айтыңыз, ажа? 93'ten 206 64 75 65 Cobalt maşından görüyoruz. Cobalt zararlılar var. Yılı neşe bunun? 23 dedi. Kança jürülgen? 1800 dedi. Udar tiygen jerler jok o? Paket. Radnoy kraskisi menen turuptu dedi. Метан бар ма? Метан жоқ, бензинде, е? Нешінші позиция бұл? Так, 4 қой, е? Автомат коробка. Так, поли қой боламыз. Шет қаза. 4-ші позиция автомат коробка. Қайырды машина? Нөкістікі. Қанша айтасыз? 175 келісім бар ғой, бітетін 172. Бітетін 172. Телефон номеріміз? 91 372 372 51 51 51. Аха, саудаңыз болсын. Ал достар, тағы да Cobalt-тан көреміз. Пробег 0 дейді. 2023. 26 июль күн келді. Метан қойылмаған шығар бұған. Оған үлгермеген әмші. Титановый дискіде? Авес бар. Авес бар, е? Метан жоқ. Ашық емес екен. Автомат коробка. Бұл да 4-ші позиция. Опа. Пулик. Шихол қоямыз. Қайырдың машина? Нөкістікі. Қанша айтамыз бұған? 183 айтамыз. Келісім бар, е? Телефон номеріміз? 93-485-1181. Мына номеріне? Олан бар. 99-лық 955-18-81. АБС бар. 2023. 26-шы үйін күн келді дейді. Пробег 0 дейді достар. Кімге ұнаған болса, осы номерлерге хабарласа береміз. Ассаламу алейкум, әзіз достар. Дамас. Минивен дейді. 2023, 06, 16, пробегі. 580 мың дейді. Бұйырды 520 мың жазылған. 115 миллион келісім бар дейді. 90, 592, 40, 40 номеріне хабарласа бересіздер. Таза машин. Артына жүк саласылар.
Kiti gösterir beni. Cobalt sarala Cobalt maşinası 2022 deyit. Бензинде. Жүрүлгөн канча аза? 9000. 9000 жүрүлгөн. Автомат коробка 4-чү позиция. Ага. АВС, АВС бар. АВС бар. Канча айтабыз аза? 175. 175 айтыларда келсин бар го. Титанвей диски дей экен. Кайрдын машина? Нүкстүкү. Телефон номерлерimiz? 91'den 385 02 78. Dostlar, kimge ulagan bolsa ошол номерге кабарласаңыз, Titan ve diskide автомат коробка 4-чү позиция. Аха, яшынан тоос болайын аза. Gentra сурабалы, Gentra машинасы 2022 дейди. Канча жүрүлгөн дедик? 10000. 10000 жүрүлгөн дейди. Tanirok stüdyengen deyit. Kança vaqt? Mayga deyin deyit. Krask staza, metan neşelik? 100'lük metanı bar. Bärin müzike koyup bolgan ekensiz, bizge müzike bolmaydı. Kayırdın maşına? Nökstükü. Telefon nömerlerimiz? Жаңы номерде? 91'den 385 02 78.